primer sur toute la surface de mon œil. Ensuite, je vais prendre le Jumbo Eyeshadow Stick noir et je vais l'appliquer sur toute la paupière mobile. Je prends le pinceau ombre à paupières C, qui est un petit pinceau plat, صغير ماهوش طويل, et je vais estomper le noir اللي حطيته sur ma paupière. Je prends ma palette Smoky, je vais prendre le fard الأبيض avec le pinceau plat, الكبير, وباش نحطو sur la surface de ma paupière fixe الكلها. Je vais prendre le premier fard qui est un gris métallisé de la palette, وباش نحطو avec le pinceau plat biseauté هذايا dans le coin interne. Donc le pinceau هذايا il est biseauté, donc il va me permettre باش ندخل بالكدا dans le coin interne. Avec le pinceau précision, je vais prendre le fard gris charbon وباش نحطو en coin externe en forme de V en remontant شوية sur la paupière fixe. Je prends le pinceau mélangeur et je vais estomper le fard dans le creux. Je reprends le pinceau précision, je prends le fard noir mat de la palette et je trace une sorte de V à l'extérieur de mon œil. Le pinceau mélangeur encore une fois et j'estompe le tout. باش نعاود ناخذ le pinceau plat نتاعي، باش نعاود ناخذ من ال fard الابيض وباش نصلح الابيض اللي تحت le sourcil اللي طلع فوق ولا كحل برشا. نعاود ناخذ le pinceau mélangeur ونعاود j'estompe. نعاود ناخذ le pinceau biseauté ال plat، نعاود ناخذ ال gris الفاتح ونصلح le coin interne. بال pinceau mélangeur مرة أخرى باش نعاود نهز من ال gris charbon et je vais estomper les fards بين بعضهم. بال pinceau précision مرة أخرى نعاود ناخذ une touche de noir mat ونحطها في ال coin externe un peu grossièrement. باش ناخذ le pinceau biseauté، باش ناخذ le gel eyeliner et je vais tracer mon eyeliner. توا باش ناخذ le shimmer eyeliner pencil وباش نصور بيه la muqueuse et le ras de cils inférieur. باش ناخذ le pinceau précision مرة أخرى وباش ناخذ le fard gris charbon هذايا الغامق et je vais estomper القلم اللي عملته en ras de cils inférieur. travail du teint, je vais utiliser la crème hydratante teintée de la gamme Studio en tant que base pour le teint. Tawa, je prends mon fond de teint zéro défaut et je vais travailler mon teint. Et fixer le tout, je vais utiliser la poudre HD. ناخذ la kabuki, نخلط شوية, نحي الزيت. ونبدأ. توا باش ناخذ le kit sourcil de la gamme Studio. Et je vais commencer بال pinceau نتاعها الصغير باش ناخذ la partie biseautée نتاعو وباش ناخذ le gel et je vais tracer حواجبي. باش ناخذ la partie الخشينه نتاع ال pinceau باش ناخذ la poudre et je vais fixer le gel بال poudre. Une touche de mascara avec le Volume Plumping Mascara نتاع Studio. توا باش نعمل le blush HD de la gamme Studio. Donc نحط شوية على قفا يدي وبصبعي نهز ونحط شوية على خدي. Donc باش نضحك وفي البلاصة اللي يطلع فيها la pommette وقت اللي تضحك تحط فيها ال blush باش من بعد نخدموه ونطلعوه شويه حتى للوذن. Donc كيما هكا من بعد بالسياسه بالسياسه. باش نعاود ناخذ شويه من ال poudre HD و je vais tapoter le blush pour le fixer. باش نعاود ناخذ ال eyelid primer نتاعي وباش نحط منها une petite touche على شفايفي pour unifier اللون نتاعهم. باش ناخذ le crayon à lèvres هذايا natural blush نتاع la gamme Essentiel وباش نصور فمي بالسياسه بالسياسه من غير ما نغمق فيه برشا. باش ناخذ le mat lip color نتاع la gamme Studio dans sa teinte corail. Voilà, le look du samedi est terminé. Je vous dis à bientôt.